Atur pangaksaman titiang. Titiang saking Sekaa Drama Gong Situ Wistari. Titiang lungsur geng rena sinampura. Riantukan majanten sampun ring sajeroning titiang ngaturang sesolahan dahat punurun. Amung kadasarin antuk manah pongah. Waluyane sakadi kakunang anarung sasi. Mangda prasida ngalangin kayun Ida Dane sareng sami. Malarapan punika, sangkaning gending parayu nas, piteket pamatut pamekas ring Iratu Ida Dane sareng sami sang maraga sujana wibuhing sastra. Mungguing tatwa carita sane pacang katur mangkin mangkin. Boya wenten sios. Wana. Panunggaling Arja Nareswara. Panunggaling Arja Nareswara. Yang kena aja oleh duni, bang kena. Sing kena pun ngingetin nyamane. Nyén mana ci mai? Cek kenyang, kenyang, nyén mana ci mai? Adi oleh ya? Ang nyidang mamunyi. Tadi kan mamunyi kéngkén. Tuh, tuh, ada cerorot, tuh, menggantung bedur, tuh. Ditu lakon, ditu gantungan kolongané. Ampura dumun. Éngkén, Bli. Apa kan aturan jani? Apa kan aturan? Jag wénten pangandika. Ah, kaya wayang né ngaé drama. Yang pagendingané ngaé drama. Ba tawang idup, idup cangé ba liunan drama né, jak buin pagendingan ngaé drama. Tuh, Ba Melar. Oh. Tuh, Ba Melar. Yén piwal da sing ngiringang. Belai. Belai. Sisip iraga. Sisip. Sisip ingkang. Hah? Awak lekad demen di Buda Keling. Dah, Bang. Bén misi di Buda Keling, di griya Buda Keling lekad. Dah, Bang. Cap inan seniné. Nih. Sing ijang ngerti yang sing rugi. Nih, dong sayané. Tar. Hah? Lelingan satu matur, matur. Hah? Oh, dia diajak. Bahasa apa nika? Nih, bidang nugra di tiang. Aduh. Sareng sami. Ah, matur aké. Mati matur sisip. Kalau sisip aturan. Ampura, ampura. Ampura titiang sareng sami puniki kuih, Pak. Nika wénten tigang tali punika penontoné. Kan. Kok hitung telung tali masih. 9.000 ada yang menonton, Pak, beli. Makanya beli matur. Adi 9.000 orang. Bang. Kan dia sing ngenah. Telung tali, telung tali, telung tali. Oh, telung tali, telung tali, 9.000 bener, Pak. Oh. Betul, Pak. Betul. Betul. Nggih, matur. Bareng. Om Swastiastu sareng sami. Inggih, pukulun. Nah, lén, tuh, dong selen. Ija tuh, pindah. Tugasé di nu dagas tadi ja, apa, Rama Laksmana. Kita ini bener. Lurus sareng sami. Ya. Kadang nang aturan seselah seselamanan. Mula kéweh ayah di Buda Keling ja kikuh. Ya, majujuk orangnya nyongkok, ya nyongkok orang majujuk. Sampai awaké, semeter dah sampai, ujang. Bang, matur sumeken. Nah. Nah. Pamit lugra titiang. Sareng sami. Kaping ajeng ring Palungguh Randa sareng sami pamit lugra titiang. Purun titiang iriki raris lapat-lapat. Satu, dua. Om Swastiastu, sareng sami. Sareng sami. Dadah, sing kamal duwé. Aduh, bisa. Siap, siap. Itu ya semua berdua. Artinya barang-barang. Aduh, ya. Patuh, patuh, patuh. Barake patuh. Satu ané. Suksma sareng sami. Ah, ngaturang koplokan dumun sareng Regina. Sampun. Koplokan. Cara melakukannya sih koplokan. Dong ulah kondes koplok-koplokan ditegak, dicariké to. Nggih. Dan, ya. Itu mah kan matur kan semeton sekegong sih gitu. Pangandikan Belanda. Alih nyén pang ada ngamelang drama. Oh. Ijo alih sekegong. Pun limang dino. Yang harus nyidang. Harus nyidayang. Yang manik sekejap. Éling duwé sawitra sing gitu. Penangkalan to apa néné nemu kaca to. Ibidan Pak Bos gitu. Né makaca masih. Sampean kamu nak makaca-kaca dengan madu dua-dua kamu nak makaca. Oh gitu. Oh. Jalan kamu kaca bang dua lah. Ya. Nah, jadi semua saya kira mau semua semua. Sareng pagi nyarengin. Ada semeton sekegong saking baler campur saking belat. Ya. Belat bersih. Kalau di tengah raga. Oh. Aja kelon tengah nyepuh. Oh. Pang ada seimbang. Artinya nadahe patuh, nah. Jadi apa benar tu lah? Hah? Apa benar tu lah? Apa gegelang beli kan aturan? Cara satuan sablare dunia. Rajegang seni budayane. Rajegang seni budaya kalau di Buda Keling. Oh. Nah, kita. Aduh. Mau deh, nah. Oh. Mau deh, nah. Aduh, lang diganti nih. Nah, aja. Hah? Oke. Oke. Kalau tiban kan perai. Oh. Jadi kan besasih. Oh. Apa biasanya ada di sasih kesanga nih? Yén kesanga ada ogoh-ogoh biasane. Lakar penyanggra tu ya. Penyanggra. Wala anak sing dadi jadi ngayah ogoh-ogoh. Ranang. Hah? Ogoh macam. Ya. Liu sedot ogoh-ogohe sing nadi-nadi. Hah? Dan jani coba pisuang ogoh-ogohe lah. Ah, sing kena. Hah? Yang sing nganut-nganutin dogén. Jangan dia kena sabda ni. Aja. Hah? Pang ledang masih tu lima topi selam. Oh, oh. Ya. Jangan dia pakai pisau. Nak main tak lupa. Ada gini. Orang jadi bapak ni. mémé ditu. Nah, kosong tadi apa lakar kosong jani? Baik, apa? Eh, dan malu. Bang Dengsap, ini di Metaun Pura. Iya, saja. Oh, iya, ada. Di Metaun Pura. Ayahnya kangin kau. Berbalik, Sap. Iya. Ini ngayah di Metaun Pura. Di Metaun Pura, ngiringan. Ngiringan. Ida Dua Agung Lingsir. Hah? Oh. Inan sakti di Metaun Pura. Ini segala-galanya. Nelon ranjana wikan Ida. Apa orang? Tuh, kanti ngrejek jagat, rama-rama, negara. Iya, pecah, pecah, pecah. Udiang-udiang. Oh, gitu, kawan. Né jani pikayunané, né iringan, né iringan. Ané iringan, okan Idané kekalih. Yang pesengané? Ida Raden Jaya Angkara. Jaya Angkara. Ngiring sareng Raden Idané. Diang Indrawati. Diang Indra, kéngkén kayun Idané. Kayun Idané. Hah? Sing nawang apa? Wani nang orang. Né kéto pakéwala Pandéwa, mawinan jalan ngaturang pang kénak, pang ledang. Jani ngaturang ayah, beli cara raos itunya, beli lakar meninggal. Nah, yang nampilin. Oh. Bantu bareng-barengnya. Nah. Ngaturang sesolah sesramana sih pada. Ya. Bareng-bareng. Jalan. Payas, payas, payas. Nah, jalan ini. Sakat. Dija man pada pikul ké kéto. Aing ngendon ka Buda Keling aba ogoh-ogoh kéto. Masih ada ogoh-ogoh di Buda Keling. Oh. Dija man pada pikul. Berarti kelapanan ni pada kelala. Pada gila tu. Né. Sesatuané tunian. Oke. Ngrajegang seni budaya. Oh. Ari kenyekan lakar Taur Agung sasih kasanga. Oh. Ada miderang ogoh. Oh, ada semanten ogoh-ogoh tu. Dan malu orang semanten ogoh-ogoh. Oh. Nenu cenik ogoh-ogoh nanang tawang. Tu, betul. Kalau ni medasi ke? Medasi SD. Layangan ni, ni sing ogoh-ogoh. Pang sing makelo, pang sing makelo. Ida Dua Agung, ada medai gaya ni. Lah, makin. Sabuannya ogoh-ogoh, mulai SD. Oh. Kaki semua SMA, dia bangi dah ogoh-ogoh. Ni, yo. Mulai jenis. Betul. Oh. Jadi, kéngkén sadané pangidayang iraga, di edukasi sana ada. Lantas, dari kami ada pemerintah, betul? Kalau ingetan protokol kesehatan, ada masuk gede. Nah, yang kita cara satu harus sekali, mangan ini dua modal. Ada, ada, ada. Yang tu. Oh, yang, yang, yang. Kita, kita gambar, kita. Saya minta kena, kita ada. Yang mana, yang mana tu? Yang mana, yang? Nah. Bajani kéngkén ni. Lan matur kén Ida Dua Agung, tanginin pang sing kasem yan bin mengah, ngalin. Saudara ini dari pengayah. Yang dulu. Oh. Yang dulu kena. Oke. Yang dulu kan masih di pemerintah. Nah, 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 yang, yang masuk, yang udah masuk kalian ni. Nah. Sabar. Ratu Dua Agung Putra, medal, medal Ratu. Kelar. Tiang. Lagi. Sekarang medaginan nangkilin. Eh, macelep jak ka pamreman. Oh. Pasarenan Ida. Oh. Tawang. Oh. Pinter cang. Ada, ada jam buka. Oh. Boleh. Ngomong dari dulu, ngomong. Telokin. Oh. Bercanda. Menurut kalau boleh. Sing bani jangan ini. Bos. Coba sampai betul ini. Nah. Oh. Ya, betul. Betul. Kamu lagi di doken? Ah, sampai. Apa namanya? Deh, terus speaker. Oh. Aduh, Dua Agung Putra puniki sampun sénéh tengahing nglintang puniki. Dua Agung puniki, Dua Agung Putra. Tengahing bo nglintang, bo nyansan saja, bo kenikala, bo lakar-lakar dalam. Hei. Maju mau wayah lah kan. Ini yang dijaba to, jerat-jerit to, gelah to sirep. Ada tak sirep tak ada? Masih mimpi tu. Ada. Hubungan tu. Belah, belah. Belah tegake, gelah lakar kejaba. Wéh, belah tegake. Gelah lakar kejaba. Padake pang dapak makejang tegak. Sampun, sampun sareng sami. Nawegang, nawegang, puniki jero gedé jagi medal. Sedia lelontek, umbul-umbul, kober, pang cayak makejang. Mangkin demen dadi jero gedé, orang. Pun dumun, kober, konyang sayagang. Sampun niki, apa wastana, pedapa sampun mengindalang niki. Oh, iya, ning indike punika, jagi penyangga apa medal paduka Kepala Dewa, sampun, sami sayaga. Sekadi anu ning sabda. Terus, masih pada mesugi tuh. Nah, iya, lebih dekat, ya. Medal, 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 Bagong. Kenapa kelam ini? Coba latihan dulu dong. Baik, kamu bilang kan? Masih ngipi, Bang, orang dunia tuh. Ngipi betul. Woi, Bagong. Eh, Gandar memedangi. Pasti nu meteteh. Iya, makelo kayang sablar pula situ. Ampura, ampura, ampura. Sing idang bangunin, jodohin bakat kedang, nyén mangga ida. Apa nih? Hah? Cek wastane nih. Mi maksud nih. Maksud. Wastane ida bakat. Apa, apa, apa? Ada kayaknya ada di belakang. Ber! Ber! Ujang di Dewagung. Pasti mencret. Pengaruh lain itu. Ibi diundang tua. Ibi diundang tua, mencret. Celanane Gus Panji selalu ke. Udah. Tapi, tapi. Pengaruh lagi lah. Weh. Tapi tinggi. Dah, dah. Hah? Dagang bakso nih lagi. Dagang bakso nih lagi. Pakai. Dagang nih. Ini kan celana panjang tapi celana pendek, Bang, eh. Celana-celana. Aja, celana-celana. Sebelum bikin kerja, anu, dua nih, kamu dua nih. Bukan ada yang mencelok. Ya? Hah? Ada mencelok bisa, tapi sabler. Hah? Ayanin. Jagi sablar, sabler, sami geni. Terus munyan kija ring dija nunian. Aduh, telah lep-lep pulas. Ah. Boleh ngipi, boleh nyumpena. Ngipi, Man. Mana belas celanane? Ngipi, Man. Ngipi ngencon. Ada anak cegek. Nyanang mangsit. Ada anak cegek, telah ngipi. Mimi, kadi kaipian ngajak anak cegek. Nah, sagala metangi, semen, oke. Ini kali mangkin udangi. Yang celana ada ngelesang sing tawang. Untung pasangan ini sing hilang. Kan mau apa? Ayo, dia pakai kamar dulu ini. Ah, kamu saya aja. Di, Dagong. Hai. Sapuniki. Kalau ada barang yang bagus, apa tidak ada yang gratis, Bagong. Apalagi Bagong membuang. Kenapa, Bang? Nah. Mana tu? Nah, ada, Bang. Mas, Mas. Jadi, ini apa, Bang? Joko sing kodak, gua menghadap nih, sing kodak. Wah, jangan nomor. Kenapa sih udah? Yang ini. Masuk lah, Bang Bagus. Ini. Anu gedé. Lantaran. Masuk dulu lah. Bang Bagus, Bang Ganteng. Belakang. Belakang, belakang. Belakang, belakang. Ben belakang. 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 Aku apa? Wah, wah. Belakang, belakang. Menang, menang, hidup, hidup, hidup. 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 Hidup, hidup, hidup. Wah, hidup. Hidup, hidup, hidup. Hidup. Hidup, hidup, hidup. Hidup, hidup, hidup. Oh. Hidup, hidup. Nah, jangan, jangan, jangan. Hidup, hidup. Baik. Jangan. Hei. Oh, bos. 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 Oh. Hei. Juara aku. Kon, ngidam, ngidam, ampun, oke, pun. Makin aja, aja, Kak. Aja, aja, Kak. Aja, aja, makin. Aja, aja. Ampun, ini bagaimana nih? Cocok. Oke. Cocok. Kamu yang baru. Melang, melang, lagi. Melang, lagi. Ya, betul, ya, betul, kamu. Cara Superman sama kepala. Tiga, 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 tiga. Ini bisa. Jahil. Pegang, pegang, pegang. Ya, yang sing bisa, sing biasa dari tukang payas. Iyalah. Sing bisa, dari tukang payas, yang bisa dari tukang payas. Aduh, apa lu? Wih, wih. Atau salah lain, Kak. Wih. Kakaknya deh. Apa? Lah, senter gawe masih kena. Yang kena senter. Makan. Makan, Mon. Lah, kan kisian nih, Bang. Kata kakak malu, Bang. Bang, saya mau keluar, kata kakak malu. Bang, saya mau keluar. Mon. Oh, lah. Siap, ya. Matur salah lain, lah. Oh, Cuk. Ya, aduh, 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 aduh. Saya beli, kita beli. Ada kayak senter deh. Senter ini, senter. Lah, dah. Bagus, Pak Ganteng, Pak. Luar biasa. Sampun, sampun ganteng. Sampun ganteng. Ada di Dori, ada di Dori, beli. Hah? Kamu ini ada di Dori. Aduh, jangan lupa. Peserta Bagus Genjeng dari Papua. Kategori selem denges. Selalu kan, oke, sudah di sana. Pantan di siang keris raja. Biar di Medan. Lo nggak sini. Terus. Wah, dah. Oh, iya. Tiang né lengan lebih dua gong né sédéng. Sing kuat tiang ngayah kéné. Jangan siun bini tiang nah. Héi, pang kereng iraga dangdang, pang kereng iraga bener, adi iraga séng, pasti séng iraga. Adi apa kéto? Aduh, adi apa kéto? Adi kéngkén. Citan tiangé magenep sajan, citan tiangé. Ah, kéto. Nah, ya. Adi apa? Caranya lah, saya mengerti tiang. Cerita maya, dia asal. Oh. Kemar, kemar. Oh, dur. Dur. Yén Dua Agung Putra, ring langité pelung, ring ambarané sapunika. Oh, enggak. Cara nyén di langité? Yan makeber, makambit. Kambit. Oh. Makambit. Adi paksi. Adi. Rajaning paksi. Ané selem to. Paksi goak. Nah, ah. Ané selem. Oh, héi. Menyingakan mencorot pemilah balak. Selem. Oh. Papan kenapa selem? Buluné selem. Cara apa selem caranya? Misi kakah bedik. Misi kakah. Iya, kadén pemulutné. Tadi yang ané paksi gagah, Ratu Dua Agung, wibawa luar biasa. Wibawa. Sami nénten purun yén sampun masuara goaké sami meneng takut ipun. Oh, alé. Nah. Dadi sing kéné. Nggih, sapunapi? Petekan gelahé, pesut gelahé dadi lakar nampilin Hyang Agung. Oh, nah, tawang gayané. Jagi nanti. Asal apa kan? Pasti kéné, pasti nang kéné. Lampungin gini. Jagi ringan. Jagi ringan. Dua Agung, kayunan jagi nangkilin. Ibu dua ni. 10%. Sampai 10%. Oh, habis 10%. 10. 10. Dua Agung. Yang 80%. Adi, adi lu nang dia. Ya. 10, 10, 10, 10. Dua tak kudos, Dua Agung. Wah. Yang ada so. 80. Kaliunan dia. Ya. Ada so, aku kudos. Oh. Dua Agung ada so 10%. Wow. Yang aku kudos. Mana cocok? Ada yang Dua Agung. Karen duéné nyantos ring. Iya. Hah? Nah, tuh, tuh, lah jadi lakar. Ya, oke, teman mereka. Bareng-bareng jadi lain. Masih ada. Lakar nangkilin Hyang Agung. Jalan. Terus, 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 terus.